Páistí ó scoileanna éagsúla an Tuaiscirt ag filleadh ar cheardlann Le Chéile 3 Chultúr i mBaile Meanach. Togra de chuid Chomhairle na Gaelscolaíochta is ea é, ina ndéantar comhthuiscint agus athmhuintearas a chothú idir an phobal aontachtach agus an phobal náisiúnta tríd an chóras oideachais. 36 scoil atá páirteach sa togra. Is scéim trasphobail é Le Chéile 3 Chultúr. Beimid, is scéim trasearnálach é. Beimid ag obair ins na scoileanna ar fad ins na Sé Chontae. Beimid istigh ar scoileanna iomlánaithe, scoileanna rialaithe, Gaelscoileanna agus déanaimid iarracht bacainní a bhriseadh agus bacainní seicteachais a bhriseadh. Déanaimid b'fhéidir 8 seachtaine in achan scoil. Bímid ag teagasc an chultúir Ghaelaigh do lucht na haontachtóirí nach raibh riamh i dtaithí ar an Ghaeilge agus ar an chultúr Gaelach. Sílim gur an rud atá, an rud is tábhachtaí fá dtaobh de ná go mbíonn sé ina gcuimhne acu ina dhiaidh mar rud éigin a bhí iontach pléisiúrtha agus sin, sílim gur sin an rud atá muid ag iarraidh díriú isteach air. 1, 1. I think a lot of our students, it wasn't even that they objected to it, but they just never really, it was just not really on their radar. And I think now so many of them see it as something that's really part of their heritage, something that they're interested in. It's something that we have found is really important part of their whole schooling here. It was important to us and important to them, and it's not really anything that has anything to do with your denomination or religious background. It's really started to change attitudes and experiences of Irish culture and language. It's really interesting. You just learn Irish and you learn different things about your culture and your heritage. And you learn like what your second name means. Mine's Campbell, it means crooked mouth. I enjoyed when we got the primary schools up because we done at the last workshop we done dancing and this one we're doing dancing and singing and it was all getting together to know the primary school. It has changed us because like the Irish flag you just thought like Catholics would only have it, but there's it's like it's for both, like the like green means the orange, the white mean the green means like Catholic and the orange means the orange men and the white means the peace between them. Yeah, we've learned that like Ballymena is Baile Mena and it's like like meanings of the towns, like yeah, like all the towns like here are basically all from Irish names. Yeah, so it's quite an old language sort of thing. Not everything's just English from Northern Ireland, like there's everything's based on Irish. Breis is £300,000 a cuireadh ar fáil don togra thar tréimhse 2 bhliana. Togra a thiocfas chun críoch ag deireadh na bliana seo. Táimid ag cur clár i bhfeidhm anois, acmhainní i bhfeidhm do na múinteoirí sa dóigh is go dtig leo leanúint ar aghaidh leis an rud agus go dtig leo Gaeilge a theagasc istigh ins na rangannaí do na páistí, Gaeilge a theagasc ag múinteoirí nach bhfuil Gaeilge ar bith acu agus nach bhfuil, b'fhéidir, nach bhfuil i dtaithí ar an Ghaeilge agus ar an chultúr Gaelach.